casa en Madrid, Plaza de España. Mirando los altos edificios, las altas nubes inalcanzables, y me siento feliz. En una silla pequeña, en el patio de mi casa, en Madrid, a un metro de la plaza, casi en España. Me gustaría pulsar, templar una guitarra, pero no tengo uñas de guitarrero, ni música. Así que mejor me quedo aquí, sentado en mi sillita, en medio de mi patio. Como si mi patio fuera parte del mundo, como si mi sillita fuera pública. Muy buenas tardes, amigos, y bienvenidos, gracias, Kepa, precioso. Bienvenidos al concierto de flamenco y poesía, aquí en el Teatrillo Grupo Cero. Seguimos, que esto no acaba, la tarde del domingo continúa, y ahora cantamos poemas de Miguel Óscar Menasa. Flamenco y poesía. ¿Has visto aquí? ¿Cuál? Sueño y el amo, se hace que no la tengo mañana. Vale. Sueño, esa que han escuchado es una canción del nuevo disco que está por salir, casi casi está ya en el mercado, que se titula Al sur de Europa, un poema del libro homónimo de Miguel Óscar Menasa, Al sur de Europa. Y ahora vamos a cantar otro poema que se titula Sueño y el amo. Miguel Óscar Menasa, que bueno, ha sido candidato al Premio Nobel de Literatura este año y que ahora mismo también está siendo candidato al Premio Federico García Lorca de Poesía de Granada. Así que mucha suerte, Miguel Óscar Menasa, porque su obra se merece ese y muchos más premios. Thank you.
Vale, vamos a ir haciendo una canción del nuevo disco y otra del antiguo, y así. Ahora hacemos de... Ah, bueno, hemos hecho ya de nuevo y ahora otra de nuevo, ¿no? No, hemos hecho nuevo y antiguo. La primera ha sido de nuevo. Vale. Y ahora tocamos entonces una de nuevo. Sí. A ver. ¿Cuál, por ejemplo? Ahí, podríamos hacer la de... ¿Cuál? No, te iba a decir la de, pero la hacemos un poquito más, la de besos. Ah, vale. ¿Sí? Sí. Bueno, vamos a hacer un poema de Gabriela Mistral que se titula Besos. ¿Vas a ver dos? Que no la tengo aquí. Un momento, entonces, ¿pero ponemos cejilla? Sí, a dos. A dos. Hola amigos, muy buenas tardes, hola Teresa. Deshojado, hay besos que encierran la tragedia.
hay besos que en los labios dejan huellas, como un campo de sol entre dos hielos. Hay besos que parecen azucenas, por sublimes, ingenuos y por puros. Hay besos traicioneros y cobardes. Hay besos maldecidos y perjuros. Hay besos traicioneros y cobardes, hay besos maldecidos y perjuros. Judas besa a Jesús y deja impresa en su rostro de Dios la felonía, mientras la Magdalena con sus besos mortifica piadosa su agonía. Desde entonces en los besos palpita el amor, la traición y los dolores. En las bodas humanas se parece a la brisa que juega con las flores. Thank you.
aquí dejando en el camino todo lo que tenía. Los caminos eran tan oscuros que hasta mi ser me pesó. Maravilloso que se titula Como elefante triste.
regalar del grupo Cero y la madre que lo parió. Deseo hacer el amor en pleno verano, como en mi tierra hacían los sin tierra. Se reclamaban los unos a los otros y ya no había amor. Hacer el amor, me digo, con determinación, con cierta alevosía, como les pasaba a las mujeres de mi pueblo con sus amores únicos. Hacer el amor hasta romper el equilibrio que me permite amar, como las flores que agonizan, quemadas, rotas, por el mismo sol que les dio vida. Ahora, en esta lenta mañana de verano, quiero que el viento produzca ese sonido agudo y desgarrado del amor sin barreras, como hacen el amor las mariposas, donde gusano y alas se juntan para morir. Hoy quisiera practicar el amor bestial, como los cerdos hacen y las gaviotas, y los vampiros quietos y las vacas, hembra y macho, animales en celo, sin palabras. Y un día dije, hoy quiero amar todo lo que pasó, y mi vida se llenó de muertos. Confieso haber sido como ellos. Llegué a gozar sentado en una silla, quieto, sin alma, esperando un verso. País a país, de océano a montaña, y dejarme caer como los soldados que mueren abrazados al arma que los mata. Tengo que amar, me digo, tengo que amar como aman los jóvenes en primavera, sin importarles nada, burlándose del mundo. Me gustaría, ¿por qué no?, hacer el amor tendiéndome en un verso, como las letras, las palabras hacen, y me pongo celoso porque no puedo tanto, y lloro como una mujer, lo que defendiendo como hombre no sirvió para nada. Apagarla.
hubiera podido nunca imaginarlo así, sentado y escribiendo, haciendo el amor en las cloacas de mi ciudad, conociendo a fondo la vida cotidiana. Amor y odio se parecen, amor y odio se parecen, gritaba el condenado y se abrazaba con ardor a sus propias palabras y amaba todo lo que no podía ser y caía, se dejaba caer sobre su cuerpo. Así quisiera amar, así quisiera, con el alma partida de soledad, sin que nadie me vea llorar por lo perdido, como elefante triste que no verá morir. ¡Ole! ¡Bravo, bravo! Muchas gracias, Kepa. Gracias, amigos. Gracias, Miguel Oscar Menasa. Después de esto, ¿qué? Ya. Después de esto, pues no, nada, podemos terminar ya o cantar para terminar, sí, la muerte del carnaval. Alcanzar el cenit. Sin cejilla. Y para terminar y despedirnos por hoy, amigos, de este gozoso tiempo de cante, vamos a cantar La muerte del carnaval, un fragmento de este poema de Miguel Oscar Menasa, con música de Tanguillo de Cádiz. Así que pueden bailar en casa. Eso. Murga, que te quiero, murga, que te quiero, murga, murga, que me quiero, te quiero. Esta murga es para ustedes y tengan cuidado de comenzar a creer que yo soy ministro, padre o marido, así de sencillo, pero cansado, un maldicador. No sé qué, no señorita, yo soy un intelectual. Un intelecto barato que solo lee y escribe. Seguimos con la programación de Televisión Española, Grupo Cero.